Koj cia li los pab kuv ne, ua tsaug ua nrog yog koj ces kuv yuav pab koj, yog kuv koj yuav pab. Zoo nkaus li nom nom Phaj tuaj. Nom Phaj kawg tiag sav mas pob. Mus saib, mus saib, mus saib, mus mas pob. Me nyuam ntxawm, koj mas haib tiag tiag yog, ib tiag tiag. Yog ua neej koj tsis tau kam koj. Pab kuv tuaj saum Vaj Tsib li. Tau dab phom kuv pab caum saum Vaj Tsib li tuaj. Me nyuam tsam no tseem yuav heev ua luaj li. Kuv twb xav tias kuv heev no tseem heev tshaj kuv thiab. Nyob tawm tas li yuav cas no? Ob, npawg Tooj thiab npawg Hawj, hnyuv tawm tag li no pab tsis tau los? Kav tsij mus de ib co nplooj coj los npog rau es kom Suav Phais Tsib txhob pom es peb mus xwb. Yog ua li ntawd xwb yom. Mas peb puv, yog coj ua ke mas yuav tsum coj mus hos, muab hnyuv ncaws ncaws rov qab rau hauv es muab nrhiav koob los xaws coj nws mus hos. Yog, yuav tsum xaws tas mam li coj mus ua ke thiaj li as. Ua li kuj ua li los mas, es puas muaj koob mas? Kuv muaj ha, kuv nqa rab koob no tuaj li, rab no li, nqa tuaj dig pom li. Rab loj npaum no ntag. Cov hlua xov xaws cov no li. Kuv xav puas pom Suav Phais Tsib os. Muab los saib. Ncaws hauv, koj muab cov hnyuv ncaws rau hauv tso hlob. Npawg Nom Phaj, kuv txuas rab koob no xaws koj. Rab koob loj npaum koj ntag. Luaj no xaws thiaj tau koj daim tawv nqaij thiab tuag. Tawv nqaij tuag tas. Tab tom zoo xwb, ncaws rau, ncaws hnyuv. Muab mam, zoo nyab kawg yom. Txog ob ntxi ntag, txog peb ntxi kiag thiab thiaj li ntees nkaus tus ntxiv xoo ko mas thiaj zoo os. Kuv xaws mas rab koob loj no mas koj ua tiag nyiaj os. Txoj hlua loj no xaws thiaj ruaj. Peb koob. Tau, xya koob xwb tau. Ua pab tau rau. Noj koj lub kaus mom. Muab kuv rab phom los sab. Muab yawg rab npe rau yawg kwv sab. Plab zoo nraug. Nom Phaj, koj ua cas lawm? Ua cas yog hnyuv tawm tas tab sis npawg Tooj nkawd ntxiv rau xwb na. Koj tsis pab luag li, lwm zaus raug koj kuv tsis pab koj li na. Kuv tseem mus raws Suav Phais Tsib tuaj xwb na. Tsis ua cas, peb mus. Lwm zaus tsis pab koj kiag.